Hawaralo soarlo atum aphan kachinek kacholang rem la pen sonsuri soarlo atum akisung pen kachapajok thekji aphan pu mathasi kedamtang surihini ra kritroksi aningkan pai chikloni pai inkora trokarni Karbi Anglong Women Justice Forum ate KAWJF pu soarlo aphan kerai asong amahang patheksi Karbi arada kisung anparta soarlo apharman kaikita aprang arjapsi longrialo nangchesong bom wangbom lo Labangso song surihini ra inkora pli pai chikloni pai inkora trokarni an ningkan troksi nang choksi dibhu lurulang so rangsina sarpo auditorium holalong aliralon acham pisi Ingdeng troksi Karbi Anglong Women Justice Forum amahang kethegani ketalon pona birta nangli Karbi Anglong Women Justice Forum chunbang pi Priscilla terang pi kechari pona mailong mai phi violet be pi pensi alhi ke pachinia por en ponlo Mayalong aluhia man peng pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Karbi Anglong la pen di Mahasau MP Amar Singh Tiso Karbi Anglong Autonomous Council MEC Johnny Timong anparta KNCMIP Protimaing Hipi Maikon Rongpharpi KSMI Phumir Jengkro Abarim KSA Robindra Rongpi la pen Samson Teron Kijapon KSA Kongchenbang Biswajit Teron Bidya Singh Ingdeng Sonya Singh Rongpi Jitu Phukon anparta Karbi Anglong alo Prekjam Ahawar pen Karbi Anglong Women Justice Forum asongja pi pen ke chenglok ongdong aphai klembang phetum chitong dunsi mesen pen Ingdeng troksi Karbi Anglong Women Justice Forum Mahang kethek ani talon pon Amethang right amethang solajung acharia japong kelong dia panel ka chisong lahai putha kalang tum ini laso nek troksi long chingwai jengsai tolo laso krungsang chingwai amai mate amang kethek amai long nilida pangdak monlo Karbi Anglong Women Justice Forum tomolong le ave amethang kripia sai hem lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen ame chiri sibak itu long apek ki pon po lasi ki ponje bhaksi ni lapchak pen lasi ni pangdak monlo Karbi Anglong Women Justice Forum han hokket ake chok che to maning sai nang ki social media na tum non malam chini pik social media long bangke non malam ke WhatsApp Instagram Twitter long tame nang itum han na tum chin di lahai nang liar je tame pelar pha niliar je tame lar pha nilam de me kapre ka lar pha lasi AI puto AI pulo artificial intelligence laso artificial laso jitu niki intelligence laso bangen nangli nililam son thot mate niligani ji ason thot mate nililam niliar je son thot ta son la hai bang claim kita naki hokpet ke chok je tu masing sai ni lasi AI ki si entertainment laso isi halaso channel son si ke hok bangke laso son si ke hok sitala alang tum bangke non Karbi Anglong la sonang le lo nang lilam tame non new channel tum tame laso AI through ben ke kaprek la sonna akeno asang deng si so piklang ro ti lasi laso bange claim le den yi pusi lo so lo tum bangke asong kaprek do ta hai minista for hot kaya isu anabang ke sepen sorlo kisung anabang ke tumi si pet sikai tami arjap nangji itma se yang tong tv nangji chisong nangji lasini tum puji lapen sorlo kisung long bangke party pini BJP ta hai kong pena congress hai pena abdi ke sisi ta hai man pena abdi ke CAP chausi ta hai ajara party le bangson sorlo phamang ke RD pinangji lapen pini nitum memorandum stame CM sar ke hai phansa nitum pi laso memorandum long ke jonga lo an bang ke monang ni tum phan pipon po number 1 bang ni tum hemprek aputhak ni tum prap jin pen itum sorlo hin pen stame alang ni tum han demand lo je hemprek abang ke itum long bek nangji lapen hemprek abang ke anutin asong le hang non che song no hala lang bang ke ni tum bang ke ajar bum thik po ni tum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi pen abang ke lapen abang ke adon thu 33% women reservation aputhak stame ni tum la so puthak stame memorandum long tok dun lo lapen hormu ador ki so pik aputhak stame ni tum labang ke pakom nangi pusi ni tum demand no pipolo pulote hemar lo pen chenglok hong pen chenglok ni tum suaro tum si hormu hotar ador ke kisu ador kisu panajok ni tum hem kasuli kisung ke dopik Dipu pen Govin Tiso Karbi Anglong live